Buraya mı koyalım? Buraya koyalım. Koyalım o zaman. Ben alışırım akşam böyle. Ben önce şey demleyeyim, biraz çay içeceğiz dedim. Sonra yanına biraz zeytin koyayım, peynir koyayım derken olay kahvaltıya döndü. Senin kuşlar, sen buraya gelince bu tarafa gelmişler bak balıkçılar. Onların mekanı şu dip. Orada sürüyle duruyorlar abi. Belli bir saate kadar duruyorlar. 3'e 4'e. Ondan sonra ekip halinde bir yayılıyorlar. Onlar o kadar kurnaz ki suya mısır attığını görsün hemen harekete geçiyor. Allah Allah. Ama benim şey dikkatimi çekti. Aynı anda ekip olarak Tabii, yani tabii. şey sürü saatlerce orada duruyor. Ondan sonra yine böyle hep birlikte şöyle bir açılıyorlar, avlanıyorlar bilmem ne. 1-2 saat suda vakit geçiriyorlar. Ondan sonra yine oraya geçiyorlar dinlenmeye. Arkadaşlar günaydın. Kampın 3. günündeyiz. Günlerden pazar. Dün çok böyle aman aman hareketlilik olmadı ama Ersin bayağı bir sabah saatlerinde bir 5-6 parça limit altı balık almıştı. Öğle saatlerinde yine böyle 2 tane yine limit altı balık almıştı. Bir tanesini hatta ölçtük, güzel bir balıktı. Ama kapkara bir sazandı abi. Simsiyah bir sazan. Çok böyle değişik bir tür. Yani ilk defa gördüm ben burada. Böyle kırmızı Simsiyah, kanatlı, şu bu simsiyah. değil yani. Hiçbir şey yok. Yüzgeç, kuyruk böyle simsiyah, değişik bir şeydi. 37 santim falandı. Yani tutabildiğimiz en büyük balık o oldu. Ondan sonra akşam zaten hiç balık yapmadı. Güne başladık. Bugün de startını verdik. İnşallah keyifli, güzel bir gün olur. Şu karşıda burunda arabayı görüyor musun biri? Onlar da bizim Ömer abiler. Hani geçen vardılar ya. Ömerler mi? Ömer abiler oraya gitti. Buraya geldiler de. Baktılar dedi burası kalabalık olur, bilmem ne olur. Ne yapsak ne etsek dediler oraya gidelim var. Tamam oraya gider. Gece hiç üşenmediler. Fatih orada mı Fatih? Yok yok. Ömer beyefendi biri. Evet. O muhtemelen sen ailece geldin diye gitmiştir. Yani Belki de. yanında da birileri varsa rahat et diye gitmiştir. Öyle ince düşünen biri benim gördüğüm gibi. Evet evet. Yok bir tane şurada bir şey var. Peşinden ayrılmıyor. Onu Abi. Ben buradayım bak şimdi. Barış ne abi? Kepçe istiyor mu? Bir şey hissetmiyor mu? Güzel yedirdi ya. Var onda canım yapıştırdı. Küçük herhalde. Oltayla birlikte geliyor. Ne oldu? Niye geldin? Niye böyle geldim? Bir şey göstermek istiyorum. Hadi bakalım. Ağzını dikkat edin şöyleyken. Dur. Dur. Meşhur Ersin'in meşhur pembe boncuğuna gelmiş yine. hep buna geldi, demin de buna gelmişti. Hemen salıyorum bunu. Tamam sal hadi. Nasıl bir balık? Bir göster bakalım şöyle bir. Ya balıklar çok dirençsiz ya gelirken. Çok kuvvetsiz değil mi? Evet. Elle kanca batırma.
Yarım kilo üstünde güzel bir balık. Evet. Tamam. Sağ ol. Salmam lazım. Biz de bir canlı yayına geçelim. Şu bağlantıları halledeyim ben. Sıcaktan patlar valla. Buralar değil mi bastı? Hmm. Benim balık da dili falan fırlatmış. Tasvirin kenarına. Herhalde. Yine yarım kilonun altında. Yine sarıya mı geldi? Baba arı var bacağında, baba arı var bacağında. Sokacak sana. Hiçbir şey yapmaz. İzzet Korkmaz. Mehmetçin abi piyasalara geri geldi demiş. Evet. Hemen yanımızda kamp yapıyor da. Mesutları şu an görüntü iyi. İzzet Korkmaz. Maşallah balıkçı Hasan Yamula. Ersun Ustam arı soktu hastanelik oldum dikkat et demiş. Demiştim. Geçmiş olsun. ayrıntısına kadar öğrenebilirsiniz. Honda Safety Türkiye'den geliştiğimiz güvenlik videoları sayesinde En tüylü haber yapar mısın abi? ve sürüş esnasında Günlük Dünyada ne oluyor ya? Ben günlük haberlerden biraz haberimiz olsun. Ondan sonra şarkıdan devam ederiz. Haber yok. Sen geç arabada yat abi. 1-2 saat dinlen şöyle. Aynen. Biz de şu şeyimizi aldık. Aynen iş oraya doğru gidiyor. Neyse şunu gömeyim ben. Onlar olmaz. Sıkıntılı devirmeyin. Evet. Neyse havlukalım biraz. Çeker herhalde. Gel. Karavan yapıyor. Arabanı mı oldu? Geçen gün oraya karşıya geldi. Gene oraya gidiyor. Sen görüyorsun değil mi arabayı orada? Minibüsü. Arkada böyle mavi ışık falan yanıyor sanıyor ambulans gibi. Ambulansa ne diyor? Vallahi ambulans ha. Dur bakalım zoomlayayım. Karavan mı? Nedir? Ambulans abi. Hmm. Yukarıya doğru çıkıyor. Ya ambulans şoförü kafayı bozdu, balığa geldi ya birisi kötü. Aynen ya da biri rahatsızlandı bir şeyler oldu Allah korusun. Çağrıldığına göre Evet, ambulans buraya böyle bu arabayla şey gelmez ya. Kesin şey var. Allah. Oradan indi şimdi tekrar geri çıkıyor. Herhalde öteki koya gidecek. Evet. Yeri bulamadı. arıyor
Sondan ikinci Ersin. Ne var onda? Ne var be? Boncuk var ya. Vallahi mı? Sarı mı? Sarı boncuğa gelmiş. Sen bir normal. Olmuş ama kuyruğu. Ne bileyim. Çıkarsın. Limit altı güzel bir balık. Yine böyle bir 37-38 santim var. Hep aynı gidiyor ya. Farkında mısınız? Saf. Hemen bekletmeyeyim salayım. İyi çalıştın ha. Yemek vermezsek. Olmaz mı bugün? Abi duydun mu? Ben oraya gittim merak ediyorum. Tek bilmediğim orası. Ne derin gidiyor ya. Orası bakar. Orası. Tam ağır. Şey dün Birol yazdı ya ben 6 tane attım diye. Görer o. Eğer geçtiyse çıkıyor. Ama bu tarafa hiç, ben yıllardır avlanıyorum burada. Hiçbir tane yayın görmedim. Bak arkadaş, her oltacı öyle ya da böyle bir iki tane gümüş atıyor, canlı yem atıyor. Ben de atıyorum ben ya. Yani hiçbir yayın ibaresini ben buraya yıllardır gelirim. Seyrek gelirim, sırf gelirim, eşim dostum gelirim. Böyle bir şey duymadım, görmedim. Onlar ürememiştir. Belki de balıklar barınamamıştır, üreyememiştir. 20 seneden bahsediyorsun ya. 20 senede o balık burayı sarması lazım. Yok. Sırıklara çevir, sırıklara birazdan yapacaksın. Mehmet abi sen bilirsin. Tarafını ödeyecek. Ya bunu tarla falan yapıyorsun aslında. Ya işte İsmini aklama, mal sahibi ekiyorsa sahibi de kimse bir şey demiyor. ondan sonra dedi ki ya 18 metreye kadar dedi bizim olsun. Son çıkar. Gerisi de ekim yapabilir. Dikene dikene de bir şey demiyor. Ben gerçekten bunu eski haline biliyorum. Devamlı geliyorum. Benim evim şurada. İleride yani. Devamlı geliyorum. Mesela oraya çok istedim. Ben alamadım. Onun üstündeki tarlayı vereyim diyor. O yaradı diyor. Benim adamın tarlası ya. Hep buraya geliyor. Şu an mesela adamın tarlası tam üstten bahsediyorum. Evet.
Oranın sahibi. Adamı bulduk. Dedik ki abi sen zaten bunu 3 yıl bekliyorsun, 3 yıl bekliyorsun. Zaten 5 yıldır var sana. Onu adamı kendi arasında bekliyor. Bey de diyor ki Bana biraz şuradan beş uzaktan yüz bin alabilirsin liraya- diyor. Sana bana şurayı ver abi. Yarım Yarım dedim. Nakit de gelirse zaten Öyle diyor ki, 500 bin liraya tamam 100 mı? metre uzaktan olabilir diyor, alabilirsin. Sıfır alamazsın. Ama dediğim gibi bak mesela 30 dönüm burası. Devlet resmi tam ortasında devletin ölçüsü var 50 metresi var. Devlet o 30'un 15'ini alıp 15'ini bırakmıyor. 30'unu da alıyor. Yani senin kenarlarda yer bulman imkansız. Devletten demiyorum. Tarla sahibinden Ama tarla bahsediyorum. sahibi de burayı zaten devlet alıyor tarla sahibinden. Yani bak bu tarla büyük bir ihtimal şu anda DSE'nin. Devlet Su İşleri'nin. Oraya kadar çıkmamıştır. Ya bu 40 göl metre bak ise 98'de 99'da Yağmur- yapıldı. yağmur- 99 göl yapılmadan önce buralar aşağıda tarlaydı. Tarlayı da cevizciler DSİ vardı. buraya istipnak etti. Tarla sahiplerine parasını ödedi, satın aldı ve belki de dediğin gibi yukarıya Belki kadar. yukarı, tam bilmiyorum komple ama belki aldı. yukarısına kadar aldı. Anlatabiliyor muyum? Şunu anlamaya çalışıyorum. Şimdi şu tarla adamın kendi şahsi mülkü değil mi mesela? Şimdi şu anda belki de değildi. Bak bilmiyorum. Kesinlikle kadar belki de değildir. Devlet diyor ki ondan sonra ben diyor senin tarlanın 15 dönümünü aldım. 15 dönümüne kadar su basma riski var. Ama üstte yok. Sen burayı kullanabilirsin diyor adama. Ben aldım ama kullanmana izin veriyorum. Yağmur yok. O nereden çıktı ya? Hava da açık. Serinlik alın değil mi? Damla düşer gibi oldu bana. Abi ben sen işte bak beş çakarda yalnız bırak. Tamam abi. Var mı istedim? Bir şey yok. Belki de var. Var, yerlerde biri görürseniz toplayın. Ben şuraya topladım. Valla ver abi onlara. Topladım dedim. Yasin o çuvaldakiler odun mu? Ne diyorsun ya? Ece'ye kalktın mı? Akşam da senin olacak gibi bir hava var sanki. Keşke. Evet, Sen zaten veriyorsun boyun odunu. bana da verem. Ya. Çay demeyeceğim. Vallahi mı? Çok açık tutma dolabı. Ne alacaksan hemen al. Kapat. Havası kaç? Dolabı açtı böyle dolabın içine seyrediyor. Arkadaşım biri şu arabayı alsa şu çadırın yanına da manzaramızı açsa, oltalarımı seyredelim. Alayım abi. Arabayı şöyle az ileri çekeyim ben. Saatlerinde Redmond'da Neslihan Yiğit Arın tek kadınlar grup Neslihan Yiğit Arın'ın yine 30 Temmuz Salı günü Tezmede Berkasaka erkekler 100 metre sırt üstü elemelerde Mangala mı çıkartıyorsun abi? Simon Biles bugün geri döndü. Taştırma başlatıldı. Arkadaşlar saat 8.30. Bütün oltalarımızı çektik, yemlerimizi tazeledik. Tekrar attık ve artık bekliyoruz. Gece balığını bekliyoruz. Bugün böyle çok aman aman böyle hareket olmasa da tek tük böyle güzel balıklar da aldık almadık değil. 35, 37, 38 santim arasında birkaç tane balık aldık. Saat böyle bir sularında benim makinalı oltalardan, kamışlardan bir tanesi çok güzel eğildi. Ama maalesef kanca ağzına tam oturmadığı için balığı kaçırdık. İlk Ersin koştu oltaya. Şöyle bir ağırlığını tattı, güzel balık aldı falan dedi ama kıyıya getiremeden maalesef kurtuldu. Öyle bir balık kaçırdık. Onun haricinde de dediğim gibi böyle birkaç parça, kimisi limitlere yakın, kimisi böyle yarım kilo civarı 3-4 parça balık aldık. İnşallah gece belki yapabilir. Ümitliyiz. Gece böyle balık yapacağına inanıyoruz. Beklemeye devam ediyoruz dostlar. Takipte kalın. Ateşimiz yanında. O mangal ateşi. Birazdan sobayı yakacağız. Bugün serin olacak gibi. Bu arada Erol abiye balık geldi galiba. Erol abi nasıl? Ufak mı? Kamerayı kapattı. Kapat.
Yeriz abi, fark etmez. Erol abinin tavuklar arasında bir dostluk oluşmuş abi. Evet, duygusal bir bağ var abi. Duygusal bir bağ buz tutmuş ya, onları Ne yapıyorsun ayıracağım abi? diye isim verdi. Abi sen ne yapıyorsun abi? Bundan sonra evde bütün işleri bana yaptırırlar. Ne yapıyorsun abi sen? Vallahi abi ben Bütün karizma elde bir ben zaten kayda yok. aldım. Ben kayda aldım, paylaşırım. Evet. Sevgili dostlar, canlı yayına geçeceğiz. Biraz bakalım, sizlerle sohbet edelim. Bu karşıdaki araba yeni mi geliyor, gidiyor mu? Gidiyor abi. Karşıda hiç kimse kalmadı karşımızda. Mustafa Mithat Bayramgil selam yazmış daha canlı yayına geçmeden. Aa, o nasıl oluyor? Abi Görünüyor ya. Birazdan canlı yayına geçecek yazıyor. Daha canlı yayına geçmeden Mustafa abi yapıştırmış. Hadi bakalım, yayındayız. İzzet Babacı, hep bir umut var. Tabii umut olmazsa olur mu? Oltalar suda. Bir sürpriz olabilir. Bugün çok güzel böyle bir aslında balık geldi. Güzel bir balık kaçırdık. Kamış neredeyse secdeye vardı yani. Öyle söyleyeyim değil mi? Bayağı İyiydi ya. şöyle çok sağlam eğildi. Ama kanca herhalde tam oturmadı ağzına. Çekemedik balığı. Ali Başta, Yasin'im bizim Yamula Kızıldamları solladı. Hiçbir şeyle hiçbir şekilde sazan alamıyoruz demiş. Yamula yapmıyormuş bak. yalan söylüyor o zaman oraya giden Ya bizim. Kızıldamlar yoktu, evet. Tamam, balık yapmıyordu falan filan ama bak koskoca Yamula ya. Yamula da çok büyük yer. Yamula da yamulmuş. Orası da yamulmuş abi. Şükrü Demiroğlu, selamünaleyküm. Adapazarı'ndan selamlar, rastgele. Selamlar Adapazarı'ndaki tüm abilerimize, kardeşlerimize selam olsun. Perna, selamünaleyküm Yasin'cim ve tüm dostlar. Demin ben girdim, yayın koptu galiba. Kamp nasıl gidiyor? Bugün kamptaydık. Tülay'la canlıya katılamadık. Ersin, huzur var mı bak, balık sormuyorum demiş. Huzur var mı? Huzur her zaman. Oo, huzur. İki günden Mekan beri- çok güzel ya. 2 günden beri şahane yani. Harika bir yerde Vallahi. kamp yapıyoruz. Çok güzel. Arada balık oluyor ya. Yani tek tük oluyor. Nazlı yapıyor tamam ama en azından olta zevkini alıyoruz. Ersin bugün böyle 2 tane limitlere yakın, belki 5-6 parçada böyle yarım kilo civarı üst balıklar aldın yani. Aldım. Değil mi? Bir tane de Aldım çok sana sağlam abi. kaçırdık. Bir tane de O güzel. kaçırmasaydık var ya, Zaten benim o- oltaya geldi. İşte bizi hayata o bağladı zaten. O kaçan balık bizi hayata bağladı. Daha da Balık kaçtı mı? Balık kaçırdığın zaman böyle sağlam güzel bir balık kaçırdığın zaman onun motivasyonu 3 gün gidiyor. Vallahi. Değil mi? Evet. Az önce Samim abi bağlantı canlı yayına girdik. Canlı bağlantıyı yaptık. Güzel de yani internet çekiminde herhangi bir sorun yok. Fiş prizden çıktı ya, iyi mi? Bir anda yayın gitti, internet gitti. Ondan sonra tekrar bağlandık. Tülay ablama da çok selamlar. Halil Özal, aman Ersin kepçeyi hazır et, gelirse kaçırmayın trofeyi. Oltanın dibinde. Vallahi direkt dibinde Çürüdü, yatırdık bekliyor orada. orada. Orada yani bekleye bekleye Evet, çürüdü çürüdü kepçe ya. ya. Suya girmeyi özledi ya, suya. Hiç daldırmadık değil mi daha suya? Böyle Daldırdık mı? bekliyoruz. Ya bir tane çapak bile gelse en azından kepçeyi suya Mahsur sokalım yapalım ya. Bence de. Hani Kepçe. pası gitsin yani. Örümcek ağı bağladı. Allah, tavuklarda oluyor. Balıklar oluyor balıklar. Balık yoksa tavuk var abi. Rolantaya mı alacaksın? Canlı yayında mı olacak? Vallahi nasıl olacak bilmiyorum. Canlı yayında da böyle Bir Bilemedim. reklam arası ver bir yarım saat Ya- 20 dakika. duruma göre şey yaparız ya, canlı yayından çıkarız tekrar. Yani yarım saat Alınırız reklam tabii. arası da. Oltaları yemleyeceğiz dedik. Fiş çıktı da. Fiş çıktı. Fiş çıktı. Tel koptu. Ya bir girdik bak çakallara bak, çakallar geldi. Ne oluyor lan? Fener tutsana versin. Çok da kalabalık var ha. Çok kalabalıklar ya. Tabii. Tavuk kokusunu duyan geldi. Gel. Gel lan buraya gel. Dün de ışığı tuttum, hep sustu biliyor musun? Abi bunlar şey aşiret gibi ya. Geçen video çektim çektim ya. Buradaydı hepsi. Çakallarla kamps diye. Ha. Yanımıza kadar geldi. 8-10 tane. Bana bak bunlar Çakal sürüsü. biraz daha toplanmışlar galiba bu akşam. Evet. Daha da kalabalıklar. Çete gibi şey. Çakallar aşireti geldi. Şey yap. İzin iste arkadaşlardan da. Tamam öyle yapalım. Yemleri bir tazeleyelim. Evet, yemler tazeleyelim. Abi bu Ne güzel. Kaç taraf ne oldu lan böyle bir anda? Şenlen düğün var herhalde. Kaç tane araba geldi ya? Emekli tayfa abi bunlar. Pazartesi gelen ekip bunlar. Evet. Herkes gidince. Tabii gelenler. herkes gittikten sonra ortam böyle tenha Olayı- olduktan sonra hazır yemlenmiş bir mera alan. olaya profesyonel bakan arkadaşlar. Karnı kapatıyorsunuz mu? Ayarlıyoruz mu? Ara veriyoruz. Ara veriyoruz öyle diyeyim. Kapatalım. Bir yarım saat sonra falan tekrar görüşürüz diyelim dostlar.
Yayına katıldığınız için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Çakallar çok dayanırsa rüşvet olarak kemikleri veririz. Atmayın da. Evet. Arkaya dökelim, onlar oradan yer. Yemekleri mi? Yemekleri. Çakallar Yalnız gelir. bayağı kalabalıklaşmışlar. Ersin tereyağı da var. Ekmeği kızarttın ya. Tereyağı mı? Ha. Sağ ol abi. Hı? Bu kafi. Bu çok güzel. Ya ben kızarmış ekmeği her şeyimde çok seviyorum. Ben sabah yapacaktım bu işi. Bayılıyorum. Sabah tembellik çöküyor adama. Şöyle kafayı uzattım baktım hiçbir tarafta hareket yok. Bana ufak demlikle bir çay atayım. Hem kalkan olursa birer bardak içeriz. Çayı demledim alarm etti bu kalktı. Gel dedim birer bardak çay içelim. Yoksa bir kral kahvaltı yapacaktık. Yanına domates biber derken biz kahvaltıyı aradan çıkardık. Ben Yoksa bunu sen niyetin bununla ekmek kahvaltı kızartmak yaparım falan mı böyle mangalda? parça anlayacaksın. Çok hayallerim vardı ama Yarın sabah yaparız ya. inşallah. Hayallerini gerçekleştirsin. Daha Evet evet. Ya sabah da böyle kalkar kalkmaz ben yiyemiyorum ya. Kimisi mesela daha kalkar kalkmaz kahvaltı arar. Ben de yemem. Ben abi Abi böyle bir birkaç bardak saat çay. Aynen çay. Çay olsun. Gece işimiz olur. Ben size söyleyeyim. Ben de- Biber verir misin? Bak, Biber Bir verebilir misin? sessizlik var. Çok gürültü yapmayacağız. Evet. Ne bunu ver? Göl şu an uyuyor. Ama trofe yapıştıracak gece diye tahmin ediyorum. Bu ışığı da kapatacağız. Aha, şu öğlen gelen alsaydık. Saat 1'de gelen var diye. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Gece sabah Şimdi- karşı. Mehmet abi de diyor ya balıklar çok güçsüz çekiyorsun geliyor mu gelmiyor mu zile azıcık aşağı. Ya bu kadar eğdirdiğine göre abi biraz daha böyle yani belki de kuvvetli güzel bir balık. Onu yani. ilk ben gördüm. Sırra Sen çok şey güzel yaptıktan vurdu. sonra ben baktım yatışını gördüm ben işte. O çelik sargı sırrı çok güzel vurdu. Çok güzel yatırdı. Sen de ısrarla bana inanmadın. Dedim ki abi normalde 1 kilo yakın balık geliyor. Sanki kurşun geliyormuş gibi dedim. Anlıyorum. 2 kilo balık da Sen, öyle. sana gelen Kim bilir bu balık neydi? en az ben sana 4-5 kilo dedim. Sen ne yaptın ya dedim. Ya öyle diyeceğim de yani Bakın, şimdi mantık yürütüyoruz. benim Yani bu hissettiğim herhalde kuvvetliydi. Bakın öyle büyük yatırdığına balığın ağzından yem kolay çıkıyor. Erken çektik biz onu anlayamadık. Zamanı dedin sen çektin. Biraz daha beklenecekti. göre. Hatta geç kaldık dedi. İkinci eğince ben geç kalk dedim artık. Yok. Artık o tasmalandıysa gidecek yeri yok abi. Bekleyeceksin ha. Çok kenardan kıyıdan belki bir takıldı. Hiç böyle bir takılmamış yatırdı. abi. Bence Balık hiç olduğu gibi takılmamış. geri geldi. O balığı aldığında çekti o. O büyük bir balık da fasık diye geri geldi. Bence de abi. Kanca nasıl gelmez abi? Peki o nasıl eğdirdi o zaman sopayı? Çıktı İlla ki abi. kanca bir yere takıldı o. Onun. Damakladı o balığı. Kıyıdan köşeden azıcık bir takıldı herhalde. Ondan sonra kurtuldu. Gece ümitliyim ya. Şu sessizlikte, şu güzel böyle dingin havada. Yok bugün Ses sessiz yok, çok şamata güzel. yok, kalabalık Şu an yok. bu ışık Işığı da söndürürüz. Işık biraz suya vuruyor ama bunu da söndüreceğiz abi. Evet. Bir saat sonra balık bekleyeceğiz. Duruma göre şu senin aracın arkası biraz düz. Sandalyeleri falan oraya götürürüz. Sobamızı Hı hı. oraya yakarız. Orada arkada Ziyan takılırız olmaz. abi. Sen de Yut Oldu. geç. Ateşin ışığı bile suya gitmesin yani. Çok Ona bak. Abi sen de al bir parça. hayır hayır. Yok, Benim yok, var tamam, önümde. parça kaldı. Afiyet yok. Benim önümde var. Ekmeksiz yiyin, ekmeksiz. Yemek artırmayın, ziyan olmasın. Bak bu kadar zahmet çekiyoruz. Yiyin. Ye. Yiyin. Hep bu gece bir sessizlik var abi. Ses yok. Dün görmüyor musun? Fişek taktılar, bilmem ne de yaptılar. Anasını Ben satayım. diyecektim. Müzik dinleyenler, şunlar bunlar. Balığın bir kere kıyı boyundan gitmesine hiçbir imkan verilmiyor. Kıyıya yaklaşmasına Yaklaşma. bir şey yapılmıyor ki. O balık, ben olsam ben de kıyıya yaklaşmam abi. Ürkersin Yemem. ya. Sen sazan olsan gelir misin kıyıya? Gelmen değil mi? Vallahi gelmez. Hayatta gelmez. Hatta gelmez. Selamlı sabah kaşarım. Ne ölüme nedir mi bir de. ölüme nedir o? Sazanı tutmak için sazan gibi düşünmek Evet lazım. tabii yani. Ama sazanın nasıl düşündüğünü bilemiyoruz işte. Evet, sazan gibi düşünen adamlar derneği. Böyle şey böyle. Saz der. Sazancı Düşünce Derneği. Hani böyle dernek isimleri oluyor ya komik. Tabii, Hiçbir bir şey sürü öyle. bulamıyorsun da öyle saçma sapan bir Ha. dernek ismi türetmişsin. Bu daha mantıklı yani. Böyle düşüneceğim böyle. Sazan gibi fotoğraf,
Paramı vatandaş alacak böyle şeyler. Düşünen adam heykeli. Ne yapıyor? Sazan gibi düşünüyorum. Düşünmeye çalışıyorum. Düşünüyorum olmuyor. Aynen be. Düşünüyorum olmuyor. Bulamıyorum. Sazanlar ne düşünüyor acaba? Sen bunu temizlersin. Gitti mi? Ye diyorum yani. Ya ben yedim tamam. Abi ya kızarttın o kadar biberi. Oradan dolaptan Bir ekmek al. kova biber koydu adamın. La içi boş lan onun. İçi boş lan onun. Sabır yersin diyor. Arkadaşlar saat 12'ye geliyor. Akşam yemeğinden sonra bir ağırlık çöktü. Dedik bari erken yatalım. Yarın da erken kalkalım. Oltalar beklemedi arkadaşlar. Bir hareketlilik yok. Yemlerin tamamını değiştirdik, tazeledik, tekrar attık. Gece balını bekliyoruz. Birazdan yatacağız. Yarın da kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. Takipte kalın. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Hoşçakalın. Evet. Yavaş yavaş büyüyecek. Yavaş yavaş büyüyor balıklar. Yavaş ama yine malum. Biraz zamanında gönderelim gitsin. Saat kaç? Saat 12'yi 5 geçiyor abi. Yarım kilo civarı bir balık aldık. Sarı boncuğa geldi.